Bonjour, azul a madame. Muqel, désolée pour le retard, ur stufaɣ ara, j'étais occupée. Nniɣ-am-id ad d-tawiḍ pour le truc-inna, ad d-tawiḍ 5 mètres. Bac ad yili, imagine, wagi tura tewwiḍ-d 5 mètres. 5 lmitrat wagini d tissu yellan d 5 lmitrat. 5 lmitrat-nni ad t-id-teddmeḍ, ad tferqeḍ ɣef sin. Ad tferqeḍ 5 lmitrat-nni en deux. Hatah. Imagine, kkseɣ-d 2 lmitrat d nnefṣ akka, 2 lmitrat d nnefṣ akka. Ad tferqeḍ les 5 mètres-nni en deux. Ad terseḍ udem ɣef udem. Voilà, serseɣ 2 lmitrat d nnefṣ akka, rniɣ 2 lmitrat d nnefṣ akka-gini. Voilà. Ad tent-tserseḍ akkagi. Mi tserseḍ 5 lmitrat, 2 d nnefṣ, 2 d nnefṣ, mi xẓer d satin, lǧiha yettemcilliɛen, lǧiha yettemcilliɛen, ad tis snat ar yiwet lǧiha. Dagini ad yili ouvert, dagi ad yili ouvert. Kemmini ad tḥesbeḍ tiwyat n la dame-nni. Est-ce que hrawet neɣ ur hrawet ara? De toute façon, ma ur hrawet ara, ad teṭṭfeḍ sya gar dagini ma tjehdeḍ 35. 35 centimètres neɣ tzemreḍ ad teṭṭfeḍ ama d 40, ama d 50. Ayen i m-yehwan ad t-teṭṭfeḍ dagini, ma tebɣiḍ ad iruḥ tout droit. Ma tebɣiḍ ad yesɛu les plis, tzemreḍ ad s-tzeggdeḍ ḥaca ma d 60 centimètres. Sinon, ṭṭef-d kan dagini, sya gar dagini, mi terriḍ akka, ṭṭef-d i lǧiha ufella, 35. Akka, ṭṭef-d 35 centimètres. Mi teṭṭfeḍ 35 centimètres, attends, bac ad twaliḍ bien. Akka tura dagini, wagi rriɣ-t akkagi, anta dagini ad tḥesbeḍ 35 centimètres. Sya gar dagini 35 isantimen. Ad txedmeḍ un point. I le point-nni ad t-id-tawiḍ tout droit. Ad t-id-tawiḍ, pardon. Soit ad d-teddmeḍ lmitra neɣ ad d-teddmeḍ la règle neɣ ilaq-as ad d-iffeɣ ar ticcett-nni n dagini. Hata. Voilà. Ad d-iffeɣ ḥaca ma d dagi. Ad d-tawiḍ dagi, deg yixef-agini. Xedmeɣ xas lmitra bac ad twaliḍ bien. I tixeft-agini, ḥaca ma d da, ilaq-as ad d-tawḍeḍ ar rrif-agini. Ad txedmeḍ un truc akkagini. Ila d-iruḥ di 35-nni, ḥaca ma d rrif iwksar. Ḥaca ma tewweḍ-d ar la pointe-agi n dagini. Voilà. Hata yettban-d normalement. Ad tawiḍ tout droit. Mi tewwiḍ tout droit, ad s-txedmeḍ, ad t-id-gezmeḍ akkagini. Voilà, tura akkagini atan gezmeɣ-d abernus-nni. Après ad yemlil dagi, ad tessemlileḍ dagini, ad d-iffeɣ akka. Ad d-iffeɣ d abernus d aɣezzfan mliḥ, iruḥ mliḥ ar d akessar. Acu ara txedmeḍ tura mi t-id-tgezmeḍ akkagi dagini, ad d-iffeɣ kan pointu. Kemmini bac ad txedmeḍ rond, ilaq-am, ha, ad teǧǧeḍ akkagini, ad t-id-teṭṭfeḍ dagini, ad d-taliḍ 6 centimètres, ḥaca ma d 10 centimètres, ça dépend acḥal i tebɣiḍ ad iḍewwer, ad d-taliḍ ar dagini, après syagini, ad txedmeḍ le rond-agi, ad d-tuɣaleḍ ar zéro. Hata syagini, ad truḥeḍ akka, ad truḥeḍ akka, ad taliḍ ar dagini, soit 6 centimètres, soit 10 centimètres. Annect i tebɣiḍ ad yili rond. Hatan. Mi ara tessemlileḍ imir, ad m-id-iffeɣ d imdewwer. Ad m-d-iffeɣ iḍewwer akk, yerna ad m-d-iffeɣ annect ilat, ad iruḥ mliḥ d akessar, yerna ad iḍewwer. Hatan le rendu-ines amek ara m-d-iffeɣ. Dagi ad imlil, mi ad yili iḍewwer akk. Mi ad yemlil dagi, essaye ad s-txedmeḍ, amek ara txedmeḍ s la surjeteuse, semlil-it kan, sɛeddi-as la surjeteuse, tzemreḍ ad s-txedmeḍ même la décoration dagini. Bon, sers wagi akka, ad d-teddmeḍ aqelmun-nni. Aqelmun, c'est sûr, ad t-id-tekkseḍ gar leryuf-nni, ad tḥesbeḍ, ad ad tḥesbeḍ diɣen tik ad tekkseḍ 32, non, 35 par 2, ça fait ad tekkseḍ 32 neɣ 35. Ad taliḍ syagi ar dagi 50. Après, dagi diɣen tik ad txedmeḍ 50. Muqel. Ad truḥeḍ ar dagi s 50 isantimen. 50 centimètres. Voilà. Dagi diɣ syagi ar dagini ad txedmeḍ 50 centimètres, 50 isantimen. Après dagi ad teṭṭfeḍ 35-nni kan yellan dagini tuyat-nni. Soit 35, soit 32, soit, ça dépend amek i meqqret tuyat n tabɛaṭ. Après, di 50-nni n dagini, ad txedmeḍ akkagini, ad truḥeḍ ar 32-nni n dagini neɣ 35-nni. Après, ad t-id-tgezmeḍ. Voilà, akkagi. Atan, ad yegzem. Voilà, tqeɛɛdeḍ akk bien, bien. Hatan, wagi tura d aqelmun, ṣafi ad yemlil da, ad yemlil da. Dagini 35 neɣ 32, dagi 50, dagi akkagi 50. Kemm tura wagi aqelmun, ayen abernus-nni d ayen taɣ lḥal, tgezmeḍ akk d ayen ad yemlil. Voilà, mi ara yemlil akken. Voilà, wagi diɣ ad yemlil dagi. Après, ad tessemlileḍ abernus-nni ar uqelmun. Talemmast ar tlemmast, ar 32-nni n dagini. Ad d-yeffeɣ après d abernus akkagini. J'espère que tfehmeḍ. Ma yella wacu ur tefhimeḍ ara, je vais essayer de faire une leçon akkagini en public, ad tt-in-xedmeɣ sur Facebook. Voilà, ǧǧiɣ-am lehna.